רא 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 טא רא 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 מיי רא רא אוי רא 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 מיי רא אוי רא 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 מיי יא יא אוי יא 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 מיי יא יא טא רא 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 אוי יא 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 רא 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 ma ra ra oh yo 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 ma yo yo oh ra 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 ma ra ma ra ma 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 oh yo yo ma yo yo ra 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 oh ya la ra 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 Oh ya ra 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 ma ya ya ma ma ra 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 Oh ya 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 Oh ya ya Re ra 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 re ra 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 re ra ye ra la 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 ma ya ya ma ya re ra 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 re ra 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 ma ra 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 re ra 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 re ra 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 re ra ra o ya ma ya ma ra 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 re ra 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 re ra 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 Oh, na ra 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 mo yo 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 ya ra ra mo yo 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 re ra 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 mo yo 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 re ra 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 mo oh re ra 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 mo yo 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 ya ra ra mo yo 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 re ra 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 mo yo mo yo yo re ra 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 mo ra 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 la ra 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 mo yo re ra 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 mo yo re ra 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 la ra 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 la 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 ma ya ma ya ma ya ra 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 ma ya oh ya ya ma ma la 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 ma la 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 re ra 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 re ra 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 re ra ra ma ya ma ya ma ra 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 re ra ra re ra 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 oh alle zusammen la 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 ma ya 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 la la ma ya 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 la la ma ya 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 re ra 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 ma. לאַ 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 אוי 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 לאַ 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 אוי אוי אוי. יאסי, נאך א ניגון יאסי. נו, זי זאג הויך. אוי זיין אוי וויל איך עס אן א שיעור באשעפער איך ווייס אז די בעסטע זאך אויף די וועלט איז זיין נאנט צו דיר, וויל איך עס אן א שיעור. באשעפער איך ווייס אז די בעסטע זאך אויף די וועלט איז זיין נאנט צו דיר, וויל איך עס אן א שיעור. און אפילו ווען ס'איז שווארץ מיט שווערע נסיונות פרובירסטו מיר דאך זען מיין הארץ ווי איך קוק ארויס צו דיר אוי אוי טאטע אוי אוי טאטע אוי טאטע איך בעט דיר אוי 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 טאטע אוי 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 טאטע אוי אוי טאטע איך בעט דיר העלף מיר באשעפער איך ווייס אז די בעסטע זאך אויף די וועלט איז זיין נאנט צו דיר, וויל איך עס אן א שיעור, באשעפער איך ווייס אז די בעסטע זאך אויף די. דודי, כ'קען דיך נישט זינגען. דוד'עלע, נו. וויל איך עס אן א שיעור. באשעפער איך ווייס אז די בעסטע זאך אויף די שמעי זיין נאנט צו דיר. כ'הער נישט. און אפילו ווען ס'איז שווארץ מיט שווערע נסיונות פרובירסטו מיר. דאך זע מיין הארץ ווי איך קוק ארויס צו דיר, אוי טאטע, אוי אוי טאטע, אוי אוי טאטע, איך בעט דיר, אוי טאטע, אוי אוי טאטע. אוי אוי טאטע, איך בעט דיר, העלף מיר. אוי רבונו של עולם, היט מיר מיינע אויגן, איך זאל נישט קוקן קיין שמוץ. רבונו של עולם, היט מיר מיינע אויגן, איך זאל נישט קוקן קיין שמוץ, רבונו של עולם, היט מיר מיין מחשבה, איך זאל נישט טראכטן קיין שמוץ, רבונו של עולם, האב שוין אויף מיר רחמנות, איך וויל זיין אן ערליכע איד. לה לה ליי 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 לה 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 ליי לה. רה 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 ליי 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 רה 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 ליי לה לה ליי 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 לה לה ליי ליי לה. רבונו של עולם, היט מיר מיינע אויגן, איך זאל נישט קוקן קיין מאוויס. רבונו של עולם, האב שוין אויף מיר רחמנות, איך וויל זיין אן ערליכער איד. רבונו של עולם היט מיר מיינע אויגן איך זאל נישט קוקן קיין מאוויס, רבונו של עולם היט מיר מיינע אויגן איך זאל נישט קוקן קיין מאוויס, רבונו של עולם היט מיר מיין מחשבה איך זאל נישט טראכטן קיין שמוץ, רבונו של עולם היט מיר מיין. רבונו של עולם האב שוין אויף מיר רחמנות איך וויל זיין אן ערליכע איד. אוי באשעפער, באשעפער, איך וויל זיין א איד, כ'האלט אינמיטן אויסארבעטן, העלפטס מיך. אוי באשעפער, נישט מיטזינגען, ווייל איך קען עס נאכנישט. עטס מוזט העלפן מאכן ווערטער. באשעפער, באשעפער, איך וויל זיין א איד. באשעפער, באשעפער, אן ערליכע איד. באשעפער, באשעפער, איך וויל זיין א איד. באשעפער, איך וויל זיין אן ערליכע איד. אוי באשעפער, אוי באשעפער, איך וויל זיין א איד. אוי באשעפער, איך וויל זיין אן ערליכע איד. אוי באשעפער, אוי באשעפער, איך וויל זיין א איד. אוי באשעפער, איך וויל זיין אן ערליכע איד. באשעפער. באשעפער, איך וויל זיין א איד. ס'איז געווען מורא'דיגע הארציגע ניגון דאס. ס'איז געווען אפאר חדשים פאר דער רבי איז אוועק. שוין רבי נתן ער קלאפט אויפן טיר, געוואלט אריינגיין אין רבינ'ס הויז, קיינער האט נישט געעפנט, איז געווען אזוי היימיש, האט ער אריינגעוואקט. ער קומט אריין, ער זעהט א בילד, ער זעהט א מראה, ווי דער רבי ליגט אויף דער ערד, און וויינט בכיות נוראות און נאסט די פלאר מיט טרערן, באשעפער איך וויל זיין א איד. רבי נתן פרעגט די רבי, איך פארשטיי נישט, די רבי איז נישט קיין איד? ווען די רבי האט זיך מגלה געווען אזאנע גרויסע זאכן האט די רבי געזאגט קוק אהער, פאר איך האב דאס מגלה געווען האב איך דאס אויך נישט געוואוסט, יעדן טאג ווערט דאך א מענטש מער נענטער צום אייבערשטן, איך האב שוין געמיינט איך ווייס שוין אלעס, איך וויל זיין א איד, איך דאכט לאמיר מאכן א ניגון אויף דעם, ס'איז צו וויינעדיג? ס'איז צו וויינעדיג? אקעי, קודם לאמיך דאס מאכן, עס צולייגן נאך נאך א פאל. באשעפער, באשעפער. דאס האט דער רבי געזינגען, איך וויל זיין א איד. עטס קענטס נאכנישט די ניגון, זינגטס עס נאכנישט מיט, ברומטס עס מיט. באשעפער, באשעפער, איך וויל זיין א איד. באשעפער. איך וויל זיין אן ערליכע איד. צו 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 צובראכן? צו תשעה באב'דיג? ניין? אקעי לאמיר גיין לעבעדיגס. נאך איינמאל פאר די וואס האבן דאס ליב. ס'דא מענטשן וואס זייער גאנצע שמחה איז ווען זיי זענען צובראכן. באשעפער! באשעפער! איך וויל זיין א איד. באשעפער! איך וויל זיין אן ערליכע איד. אוי באשעפער, באשעפער, איך וויל זיין א איד. אוי באשעפער, איך וויל זיין אן ערליכע איד. אוי באשעפער, באשעפער. איך וויל זיין א איד, אוי באשעפער איך וויל זיין אן ערליכע איד, באשעפער באשעפער איך וויל זיין א איד, באשעפער איך וויל זיין אן ערליכע. אקעי ס'איז צו טרויעריג. צו טרויעריג זאגן זיי. הא? דו גלייכסט די ניגון? לאמיר זינגען עפעס א שיינע ניגון צום אייבערשטן. נו, מ'דארף עפעס א גוטן קול וואס קען ארויפציען. יאסי. יאסי, יאסי. אוי, נו, יאסי, יאסי. נו, נו. א גרינגע ניגון, עס קענען זינגען, נו. מען קען נאך נישט פאטשן, אפשר איז עס נישט געלונגען. שכוח, שכוח אייבערשטער, אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן. שכוח, שכוח אייבערשטער, אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן. אוי טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. יאסי. שכוח, שכוח אייבערשטער. אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע ראש ישיבה. באלד, באלד, לעבן די לעבן. איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. אוי טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. שכוח לעבן, שכוח אייבערשטער, אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע ראש ישיבה. טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס אז דו פאלגסט נישט געב איך א צווייטן. אז דו פאלגסט נישט געב איך א צווייטן די מייק. שכוח, שכוח, שכוח אייבערשטער, אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן. אלע צוזאמען, שכוח, שכוח, שכוח אייבערשטער, אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן. אוי טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. אוי טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. שכוח, שכוח, שכוח אייבערשטער, אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן. שכוח. איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. שכוח, שכוח, שכוח אייבערשטער, אז דו האסט מיר געגעבן אזא שיינע לעבן. טאטע, איך דאנק דיר און איך לויב דיר אוי פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. אוי טאטע. דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלעס גוטס וואס דו טוסט מיט מיר. דער הייליגער רבי נתן פלעגט זאגן, ווען א מענטש דאנקט דעם אייבערשטן יעדע זאך וואס גייט אריבער אויף אים, שכוח אייבערשטער, שכוח אייבערשטער פאר מיין שיינע לעבן, די אייבערשטער נעמט צאם אלע מלאכים, און די אייבערשטער זאגט, קוקטס אן דעם מענטש, ער דאנקט מיר פאר זיין שיינע לעבן, דער האט דאך נישט קיין שיינע לעבן, איך וועל אים געבן א שיינע לעבן, איך וועל אים געבן אזוי גוט אז ער וועט מיך וויסן אויף וואס צו דאנקען, און פארקערט אויכעט, א מענטש וואס האלט אין איין קרעכצן, מען פרעגט אים וואס מאכסטו? ער שעלט א שעלט ווארט, אדער איידעלער זאגט גארנישט, וואס טוט זיך? גארנישט. וואס הייסט גארנישט? דו לעבסט? ניין. דו אטעמסט? ניין. דו זעסט? ניין. דו וואקסט? דו גייסט? דו קומסט? דו ביסט געזונט און שטארק? וואס מאכסטו? כ'ווייס דו האסט א פראבלעם, דו האסט א א שווערע מינוט, א שווערע טאג, אבער וואס טוט זיך? וואס הערט זיך? גארנישט. ער קרעכצט, ער קרעכצט, ער קרעכצט. זאגט דער אייבערשטער פאר די מלאכים, נו נו, איך וועל אים ווייזן וואס הייסט, וואס הייסט שלעכטס, ער זאל האבן אויף וואס צו קרעכצן. מען זעט א אינטערעסאנטע זאך, ווער ס'האט צו טון מיט מענטשן, איך בין א ראש ישיבה, האב איך מיט בחורים, און אויב איך בין שוין א מנהל אויכעט דא פון א מוסד, איך בין א מנהל פאר די מיידל סקול, און אויכעט פון די מלמדים דארף מען קער נעמען, פון די מנהלים פון די גאנצע מוסד און די קהילה. אבער אפילו איינער וואס האט נישט קיין אסאך צו טון מיט מענטשן, אפילו לאמיר זאגן א א בעל הבית האט אפאר ארבעטערס, אדער א טאטע האט קינדער, א מלמד האט א כיתה, די קינדער וואס האלטן אין איין זיך באדאנקען, די קינדער וואס האלטן זיך אין איין באדאנקען, די בחורים וואס האלטן אין איין זאגן יעדע זאך שכוח, דער מענטש וואס איז אין טשארדזש פאר די מענטשן טראכט אייביג וואס קען איך אים נאך עפעס געבן אים צופרידן שטעלן. דאס איז די מציאות. פרעג אפילו א מענעדזשער פון א קעמפ. פרעג אפילו א ארבעטער אין א געשעפט. קומט אריין א מענטש און יעדע זאך אייביג זאגט ער שכוח שכוח שכוח, ס'איז מורא'דיג ס'איז מורא'דיג, ווייסט דאס דאס דארף דאס דארף עט ער אים לייגן די ערשטע אויף די ליסט, דאס איז די נאטור פון א מענטש, איינער וואס איז גוט, מ'וויל זיין גוט צו אים, צו א גוטע מענטש וויל מען זיין גוט, אסאך מאל קומסטו אריין א געשעפט, איך שפאר שוין צו, איך שפאר שוין צו, אקעי קום אריין קום אריין שנעל, מאך א ארדער שנעל, פארוואס עפעס דעם מענטש לאזט אריין? ווייסט ער דאנקט אייביג, ער זאגט אייביג שכוח. ער קרעכצט נישט יעדן טאג, ער שרייט נישט, ער שעלט נישט ווען ס'גייט נישט אזוי ווי אזוי ווי ער האט געטראכט. ס'איז א מציאות, כ'מיין ווער ווער פון ענק האט צוטון מיט מענטשן? כ'ווייס נישט ווי בחורים האבן ווייסן וואס איך רעד, אבער אינגעלייט ווייסן שוין, איך ווייס ער איז א ארבעטער, אזוי איז א מענטש וואס באדאנקט זיך, מ'טראכט א גאנצע צייט וויאזוי קען איך אים נאך נאך עפעס באדאנקן. כ'בין געווען אין ארץ ישראל פאריאר אדער פאר 2 יאר צוריק, פאריאר בין איך געפארן מיט צוויי אינגעלייט, כ'האב מיך אריבערגעכאפט פאר א שבת, אריבערגעפארן מיטוואך נאכט אנגעקומען דאנערשטאג נאכט, שבת, צוריק געקומען מוצאי שבת. בין איך געווען שבת אין מירון, איינגעשטאנען ביי מיין זיידע, מיין טאטע מאמע. אז מען טרעוולט און מען פארט און מען וויל אריינכאפן נאך א ציון און נאך א ציון און נאך א ציון שלאפט מען נישט. נו, בין איך אנגעקומען דארט פרייטאג נאכמיטאג. איך בין מיך נישט געגאנגען אראפלייגן, איך ווייס באלד שוין די זמן, איך וויל גיין דאווענען אין מירון, א שבת אין מירון, גיין צום ציון, צו די מערה. אה! וויאזוי רופט עס יאסי די ווייבס? דאס קען מען נישט באשרייבן, מען קען עס נישט אראפשרייבן א שבת ביי ר' שמעון. אה! די אנדערע צוויי אינגעלייט, איך האב זיי געזאגט, לייגטס זיך אראפ שלאפן, שלאפטס, איך וועל ענק שוין אויפוועקן. א מענטש איז מיד, ביסט דאך אין די פרעמד דא, איך שוין, איך האב א טאטע, איך האב א מאמע, איך דארף דא זיין. און מיין זיידע דאווענט א לאנגע דאווענען, און ער הייבט ערשט אן ווען ס'איז די סאטמארע זמן אין ארץ ישראל, זיי האבן א זייער א פרי זמן, אבער סאטמאר האלטן א שפעטערדיגע זמן, בקיצור, מען דאווענט שפעט, מען מאכט א שפעטע סעודה, זיי געבן זיך א דערוועק. בערך איינסע ביינאכט סוף סעודה, שוין מורא'דיג דערשראקן און פארשעמט, שוין שטעלן זיך אין די זייט דאווענען, זיי רוקן זיך אריין ביי די סעודה, פארשטייסטו, איך מיין א עכטע אורח, א עכטע מחותן, איך מיין ביסט געקומען דא גיבסט זיך א רוק אריין, און מיין מאמע האט זיי געסערווט זייער שיין די עסן, און. זיי האבן זיך זייער שיין באדאנקט נאך די סעודה, מורא'דיג באדאנקט, ממש א שכוח, און פארוואס צוויי פרעמדע מענטשן, דו קענסט מיך נישט, וואס האסטו מיך געסערווט, מ'האלט שוין נאך די סעודה, וואלסט מיר געקענט זאגן, אנטשולדיגט, כ'מיין דא נישט קיין רעסטוראנט, כ'מיין דא דא א זמן, א סעודה, פיין ביסט א אורח, וואס וועקסט דיך יעצט אויף ביינאכט? צופרי אודך, און אזוי געשלאפן, אז א מענטש איז אונטערוועגנס קען מען אים נישט דן זיין, געשלאפן אזוי, קען זיך א דערוועק אינמיטן די סעודה, געבן אזא לויף אין די זייט מיטן טלית, דאווענען, איך קום אריין, און מיין מאמע זאגט מיר יואליש גיי אריין גיב זיי פיש, יואליש גיב זיי, גיב זיי דאס, גיב זיי נאך א שטיקל פיש, און גיב זיי אייער, און גיב זיי לעבער, און גיב זיי גאלע, גיב זיי דאס, גיב זיי דאס, גיב זיי דאס, זיי האבן זיך אזוי שיין באדאנקט נעכטן, גיב זיי, גיב זיי, זיי האבן זיך אזוי שיין באדאנקט. ס'איז שוין דורך א יאר א האלב, מיין מאמע האלט מיר אין איין ווען איך רעד מיט איר. איך אייביג טראכט איך פון די מעשה, זאגט מיר מיין מאמע. זיי האבן זיך אזוי שיין, ווען זיי זאלן מיר נישט זאגן שכוח, וואלט זיי גארנישט געגעבן צופרי. איך מיין נאכאמאל, איינמאל ביסט פארשלאפן, נאכאמאל ביסט פארשלאפן, איך מיין, גיי זוך ערגעץ א פלאץ ווי דו קענסט דוכענען, ווי דו קענסט, וואס מיינסטו, דו ביסט א רעסטוראנט, מען קען קומען און גיין? יעדע מאל זאגט זי מיר, לאמיר זאגן זי ווארט אויף א שידוך פון די קינדער. זאגט זי מיר, איך טראכט אייביג פון די מעשה, איך זאל בעטן די אייבערשטער באשעפער געב מיך א שידוך, געב מיך א שידוך, געב מיך א שידוך, גיי דוכן ערגעץ אנדערש. שכוח אייבערשטער פאר אלע אלע קינדער וואס איך האב חתונה געמאכט, איך וועל מיך אזוי שיין באדאנקען פאר די אייבערשטער, אז די אייבערשטער וועט זיכער וועלן מיך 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 געבן עסן נאכאמאל, יעדע מאל זאגט מען איך קען נישט פארגעסן פון די צוויי אינגעלייט, זיי האבן זיך אזוי שיין באדאנקט פרייטאג צונאכטס, נאר וועגן דעם האב איך נאר געזוכט גאנץ מוצאי שבת מיין מאמע געגאנגען אפשר דאך קען איך עפעס איינפאקן. אבער איך קען זיי אפילו נישט, וואס האב איך מיט זיי? ווייל זיי האבן זיך באדאנקט, א מענטש באדאנקט זיך, דאס איז אפילו ביי בשר ודם, זוכט וואס נאך קען איך אים געבן ער זאל זיין צופרידן. כל שכן וכל שכן ביים אייבערשטן, אז א מענטש געוויינט זיך צו, ער דאנקט די אייבערשטער. דו מוזט אויפזוכן עפעס וואס ס'גייט דיר גוט אין לעבן, ס'איז נישט דא אזא זאך מ'האט דיך געשלאגן פון אלע זייטן ביסטו באפאטשט, דו מוזט טרעפן עפעס א גוטע זאך וואס דער אייבערשטער טוט מיט דיך. יעדע מענטש האט שווערע טעג, יעדע מענטש האט א שווערע זמן אין לעבן, מענטשן גייען אריבער ביטערע צרות, דאס קען מען זיך נישט פארשטעלן, יונגע בחורים ווייסן נאכנישט וואס דאס לעבן איז, און ס'איז זייער גוט אז עטס זיצט ביי די דרשות דא, זיך אנצוגרייטן, וויסן, מענטשן מאכן מיט, מענטשן מאכן מיט, נעבעך א מענטש טרעפט נישט קיין שידוך, טרעפט שוין א שידוך, נעבעך ער קומט זיך נישט אויס מיטן שידוך, ער קומט זיך שוין יא אויס מיט די שידוך, ער מוטשעט זיך ער האט נישט קיין קינדער, ער האט שוין יא קינדער, האט ער נעבעך נישט קיין נחת פון די קינדער, האט ער נישט קיין געזונט, אוי וואס מענטשן גייען אריבער, בפרט מיט קינדער, קינדער מאכן ווייס און שוואך א טאטע, ווייס און צוקנייטשט, האסט געזען א טאטע'ס בארד? קומסט נישט קיין טשילס פון דעם? פילסט נישט קיין גילט ווען דו קוקסט אויף דיין טאטע ווען דו זעסט דעם שיינעם ווייסן אינגערמאן? ווי קומט אים אזא ווייסע בארד? ווי קומט זיין טאטע א ווייסע בארד? ווי? ווי קומט עס? נו, מענטש א קינד פילט רבונו של עולם וואס בין איך, לאמיך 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 מאכן א נחת רוח פאר מיין טאטע. איז וואס איז די וועג וויאזוי א מענטש קען באקומען פונעם אייבערשטן א ישועה? דאנק די אייבערשטער, דאנק די אייבערשטער. א בחור פילט זיך נישט גוט, ער דארף א ישועה, דארף ער דאך בעטן און וויינען און איינרייסן הימלען, מאכן די הימל זאל וויינען פאר אים, הייליגער באשעפער איך וויל זיין געזונט, אבער פאר דו הייבסט אן בעטן, געב עפעס א תודה והודאה פאר די אייבערשטער, עפעס האט מיר דער אייבערשטער גוט געטון, ס'וואלט דאך געקענט זיין ערגער, ס'וואלט געקענט זיין אסאך ערגער. רבי נתן איז געווען אזא צדיק, אזא וואוילער מענטש, ער פלעגט אייביג זאגן, ער האט געהאט אזא מחלוקת רבי נתן, קענסט דיך נישט פארשטעלן, ס'איז דא א ספר, מען דרוקט עס נישט אין ברסלב ווייל מען וויל נישט מאכן קיין מחלוקת, אבער ס'איז דא עפעס א איין דרוק, איין קאמפאני וואס זיי דרוקן עס יא, און ווען ס'קומט ארויס צוכאפט מען עס אזוי גלייך ווען ס'קומט ארויס ווייל ס'איז אינטערעסאנט. מענטשן קענען נישט גלייבן אז דאס האט מען געטון מיט מענטשן, ס'הייסט ימי התלאות. איך האב עס אינדערהיים, איין יאר אין אומאן האב איך געזען מען פארקויפט עס, א מענטש איז אנגעקומען מיט א פאלעט ספרים, ביז פינף מינוט נישט געווען קיין זכר פון דעם, ווייל ס'איז אינטערעסאנט מען דרוקט עס נישט. פונקטליך אראפגעשריבן די נעמען, וואסערע רעבעס האבן געהייסן רודף'ן ר' נתן, ווער ס'האט צוגעזאגט עולם הבא ווער ס'גייט הרג'נען ר' נתן. כ'האב אינדערהיים א די חרם, כ'ווייס נישט מ'מעג עס האלטן אין שטוב. אבער קודם קענסטו עס ווייזן פאר מענטשן, קוק וואס מ'האט געשריבן אויף ר' נתן. וואס ביסטו מקנא געווען? וואס האסטו געוואלט פון דעם איד? האט דיך געטשעפעט? מ'האט גערודפ'ט ר' נתן, מ'האט אים אויסגעשאסן די פענסטערס ביינאכט, מ'האט אים מ'האט אים גע'מסר'ט, מ'האט אים ארעסטירט, מ'האט אים ארעסטירט, ער גייט ארויס מיט די הענדקאפס, און חסידישע אידן אזוי געשטאנען און געפאטשט, געפאטשט, מ'האט געפרעגט ר' נתן, וואס האסטו געטראכט? ווען מ'האט דיך ארויסגעטראגן מיט הענדקאפס, פאליס, נישט פאליס, דא אין אמעריקע איז שוין דא געזעצן וויאזוי פאליס דארפן אכטונג געבן, שוין דא רעכטן אפילו פאר פארברעכער. איינער זאל זיין די גרעסטע פארברעכער מעג ער אויך האבן א לויער, קען אים נישט צו סאך שלאגן, אז ער געט זיך אונטער מוזטו אים פלעין טראגן. אין אוקריינע זאלסטו קוקן אין אומאן ווי די פאליס קומען אן זיי רצח'נען, א גוי רצח'עט, האסט געזען ווי אין אוקריינע יעדע מאל די בחורים זוכן דארט פאן, פיין, ווארפסט באטלעך פונעם דאך. קומען די פאליס, מען האקט מיט שטעקענעס, מיט א מורא'דיגע רציחה, ר' נתן האט ארויסגעטראגן און מען פאטשט, מען פאטשט, הערט מיט א ניגון, חסידישע אידן פאטשן, מען האט געפרעגט ר' נתן, וואס האסטו געטראכט ווען מען האט דיך ארויסגעטראגן מיט די הענדקאפס? זאגט ער, איך האב געטראכט, איך בין שוין פערציג יאר נאך מיין פטירה, שוין פערציג יאר צוריק אוועק, מען טראגט מיך אויבן אין הימל, מלאכי חבלה, מען טראגט מיך, מען גייט מיך משפט'ן אויף מיינע עבירות, איך האב דאס געטון, איך האב יענץ געטון, איך האב זיך איבערגעגעבן צום אייבערשטן, געלויבט די אייבערשטער אז ער איז נישט געזעצן צו לאנג אין תפיסה, ער איז געזעצן בערך אכט טעג. וויפיל טעג איז ר' נתן געזיצן אין תפיסה? אכט טעג? ס'איז דא א הלכה אין ליקוטי הלכות התורה וואס ר' נתן האט געשריבן, מורא'דיגע התחזקות, ר' נתן איז געווען אזא לעבעדיגע אידל, אזא פרייליכע אידל, יעדע מאל פלעגט ער זאגן ס'איז נאך מיט גרויס רחמים, יעדע צרה וואס ער האט געהאט, ס'איז געווען, שטעל דיך פאר א מענטש האט א הויז, ער וואוינט אין א שטאט, פינף יאר לאזט מען אים נישט אריין אין זיין הויז, ער איז געווען פינף יאר פארטריבן פון ברסלב, ער האט געדארפט וואלגערן צווישן הייזער, געדארפט אנטלויפן, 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 און יעדע מאל פלעגט ער רעדן וואס טוט זיך? ס'איז נאך מיט גרויס רחמים, ס'איז נאך מיט גרויס רחמים, די אייבערשטער האט נאך אסאך רחמנות אויף מיר, ס'וואלט געקענט זיין אסאך ערגער. ס'איז געווען א ברסלב'ער חסיד, ער האט געהייסן רבי ישראל האלפערן, מ'האט אים גערופן רבי ישראל קארדונער. וויאזוי איז ער מקורב געווארן אויף ברסלב? יעדע יעדע ברסלב'ער חסיד האט א גאנצע ספר, א גאנצע סיפור התקרבות, א גאנצע מעשה וויאזוי בין איך אנגעקומען אויף ברסלב. מען קומט נישט אן אויף ברסלב אויף א גאלדענע טאץ, מען דארף אריבער גיין פארדעם אסאך שוועריקייטן, איינער איז אראפגעפאלן נעבעך אין עבירות, און ער האט געזען אז זיין רבי קען אים נישט העלפן, האט ער געמוזט קומען צו די ברסלב'ער רבי, די ברסלב'ער רבי ער, די רבי פון די רשעים, ער העלפט אפילו א מענטש וואס פאלט אראפ אין עבירות. ס'דא רעבעס זיי קענען נאר דיעלן מיט צדיקים, ס'דא ראשי ישיבות זיי קענען נאר דיעלן מיט מצוינים, דער רבי ער דער רבי פון די רשעים, דער רבי ער קען יעדן איינעם העלפן, מוהרא"ש פלעגט אייביג זאגן, ס'דא דריי צדיקים וואס האבן ארויסגעגעבן דריי ספרים, די הייליגע רבי ר' מיילעך האט ארויסגעגעבן די ספר נועם אלימלך, די הייליגע בעל התניא, די ערשטע ליובאוויטשער רבי, די אלטע רבי רופן זיי, די אדמו"ר הזקן, ער האט ארויסגעגעבן ספר ליקוטי אמרים תניא, און דער רבי האט געמאכט ליקוטי מוהר"ן. נועם אלימלך, ווער לערנט נועם אלימלך? מוהרא"ש האט געלערנט יעדע שבת נועם אלימלך, פערציג יאר יעדע שבת נועם אלימלך, ערליכע אידן לערנען יעדע שבת אביסל נועם אלימלך, יעדע שטיקל רעדט ער פון צדיק, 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 צדיק. ווערט אנגערופן די ספר? ספרן של צדיקים, א ספר פאר צדיקים. די תניא, די הייליגע בעל התניא, די הייליגע אדמו"ר הזקן, די ערשטע רבי, די פריערדיגע רבי, נו, האט געמאכט א ספר. ליקוטי אמרים הייבט ער אן די ספר, די ספר איז נאר געמאכט געווארן ספר הבינונים, דאס איז געמאכט געווארן פאר איינער וואס איז נאך א בינוני, איינער וואס איז שוין אראפגעפאלן דאס איז שוין נישט רעד איך שוין נישט צו אים, דאס איז פאר בינונים, מיר בלייבט איבער ליקוטי מוהר"ן פאר וועם? פאר רשעים, מענטשן וואס פאלן אראפ אין עבירות, יעדע מענטש האט א סיפור התקרבות. ניין ליפא. א מענטש טראכט צוריק וויאזוי בין איך אנגעקומען קיין ברסלב? wow, דווקא ווייל מ'האט מיך גערודפ'ט, דווקא ווייל איך בין אראפגעפאלן, דווקא האב איך געהאט שלעכטע חברים און שלעכטע מעשים, האב איך שוין נישט געהאט קיין ברירה, האב איך געמוזט נעמען דעם הייליגן רעבן וואס דער רבי, ער האט רחמנות אפילו אויף א מענטש וואס פאלט אראפ, אפילו אויף א מענטש וואס זינדיגט, האט דער רבי רחמנות אויף אים. יעדע בחור וועסטו פרעגן, איך האב אויך אפגעשריבן א גאנצע ספר וויאזוי איך בין אנגעקומען אויף ברסלב. איך האב עס נאכנישט געדרוקט, אפגעשריבן, א גאנצע בוק אפגעשריבן, איך האב עס געוויזן פאר בחורים קומען צו מיר אינדערהיים, קענסט עס ליינען, סיפור התקרבות פון מיר, וויאזוי בין איך אנגעקומען פונקטליך יעדן טאג, און יעדן טאג וועם איך האב געטראפן, און ווער עס האט מיר געזאגט יא, און דער האט מיר געזאגט בע, און דער האט מיר געזאגט דו מאכסט דיך נאריש, דו ביסט דאך א חשוב'ע אינגערמאן, דו באלאנגסט נישט דא, איינער זאגט מיר אקעי דו ווילסט גיין אויף ברסלב, גיי שוין צו די עכטע ברסלב'ע, די רבי ז"ך, די עכטע ברסלב'ע, וואס גייסטו צו היכל הקודש, היכל הקודש דאס איז, דאס איז, דאס איז דאך סתם, נישט עכט ברסלב, דאס איז דאך נישט ברסלב, דאס איז דאך נישט ברסלב, ס'איז נישט אהער, ס'איז נישט אהין, און די מפיצים זיי גייען אין סקווער, אין סקווער זאגט מען מען טאר נישט לערנען, די ברסלב'ע ספרים לערנט מען נישט, סאו ווען די מפיצים גייען מיט די קונטרסים, און א סקווערע חסיד זאגט אז דער רבי האט נישט געלאזט לערנען קיין ברסלב, זיין רבי האט נישט געלאזט לערנען קיין ברסלב'ע ספרים, ווייסט א מפיץ ענטפערט אז די ברסלב'ע זאגן אויף דעם אויך אז עס איז נישט ברסלב, סאו דו קענסט עס נעמען. גוט? איינער מ'טאר נישט אריינקוקן אין דעם, זאגט ער קוק הער, אין ברסלב איז דאס אויך אפגעפרעגט, ס'הייסט נישט ברסלב. קענסט עס שוין לערנען, לערן עס, קוק אריין אין דעם, וועסט ווערן א ערליכע איד, וועסט זיך מחיה זיין. יעדע בחור, יעדע אינגערמאן, ס'איז כדאי צו שמועסן אסאך מאל. שלומי פרעגט מיך, ווייסט דער ראש ישיבה פלעגט אמאל מער שמועסן ביינאכט, פארוואס דער ראש ישיבה שמועסט נישט ביינאכט, זאג איך, עס דארף זיין גוטע שמועסערס. נאכאמאל, זיך אוועקזעצן און אסאך מאל, עס דארף האבן אזא גוטע, נו, ווייב, יעדע, איבעראל קומט אריין די ווארט ווייב. א קרו, אזא געשמאק, אסאך מאל דאס הייסט, אסאך מאל דאס הייסט, נאך א טאג ארבעטן, דארף זיין אויך געשמאק זיך אוועקצוזעצן שמועסן, אסאך מאל איינער קומט אן און טרעט אביסל אויף די, אויף די הינער אויג הייסט עס אין די, אין אידיש און אין ענגליש זאגט מען די העמעראוידס, טרעט ער אויף די העמעראוידס, נו שוין, לאמיר יעצט גיין שלאפן, ס'איז א שאד די צייט, און גיין רעדן מיט מיין ווייב און קינדער, איז אבער ס'כדאי. ס'כדאי צו כאפן א שמועס מיט יעדע אינגערמאן, פרעג, גיי צו א אינגערמאן, פרעג וויאזוי ביסטו אנגעקומען אויף ברסלב? וואס האט דיך געשלעפט אויף ברסלב? וואס? די פארציילן, פרעג נישט וואס איך האב געהאט, שמילי, פארצייל פאר די בחורים דא, פארצייל פאר די אורחים דא וואס דו ביסט אריבער געגאנגען, ווייסט מ'האט אים גענומען מ'האט אים געהאקט אין א פערניטשער, מ'האט אים געהאקט אין די שפיץ פון א טשיינע קלאזעט, קומט ארויס אזעלכע שיינע מאלדינגס, מ'האט אים גענומען מ'האט אים געהאקט, געבליט, ס'האט געגאסן בלוט פון זיין קאפ. דעם יונגערמאן דארט, געווען א בחור, ער האט געעפנט די ישיבה, ער פון די בחורים וואס האבן געעפנט די ישיבה, לאז אפ ברסלב! מ'האט אים געהאקט, מ'האט אים געשלאגן, נו, פרעג אים וואס האסטו געטון אויף ברסלב? פארצייל זיי, נו. נו, פארצייל זיי. כאפ א שמועס מיט יונגעלייט, לעזער, וועסטו פארציילן פאר די אורחים דא, ווי אונז האבן זיך געמוטשעט צו עפענען די ישיבה, יעדן טאג געווען פאליס, פארצייל, נו. ווער נאך איז דא? זיך שוין אלט טאקע אלע אורחים. יידי, פארצייל וואס איז אריבערגעגאנגען. פארצייל וואס איז אריבערגעגאנגען. דו האסט אינגעלייט, קענסטו זיי פרעגן. יעדער האט א גאנצע מעשה. און יעדער בחור וואס קומט יעצט אן אין ישיבה האט א מעשה. מ'האט מיך ארויסגעווארפן פון די ישיבה, מ'האט מיך אריינגענומען אין די ישיבה, נאכדעם בין איך נעבעך אראפגעפאלן און איך האב געטון נישט קיין גוטע זאכן. איין טאג האב איך געטראכט, אף. כ'וויל דאך זיין א ערליכע איד. נו, כ'האב געטראפן א ספר, כ'האב געטראפן א קונטרס, געווארן א ערליכע איד. דער ר' ישראל האלפערן, דער ר' ישראל קארדונער, מ'האט אים געפרעגט, וויאזוי ביסטו אנגעקומען אויף ברסלב? ער איז געווען א צובראכענער בחור אין ישיבה. איין טאג טרעפט ער א. א צוריסענע שיימע אין קינד אין גארביטש. א בריוו! שלום עליכם בנימין. איין טאג טרעפט ער א צוריסענע א צוריסענע צעטל. און הערסט איך פארצייל א מעשה וויאזוי א ברסלב'ע חסיד איז מקורב געווארן צום רעבן, רבי ישראל קארדונער. האט אים גערופן רבי ישראל קארדונער. ער האט געטראפן א שמות בלעטל אין גארביטש, שוין, האט ער עס ארויסגענומען, געמיינט ס'איז שמות, געבן א קוש, הייבט ער אן ליינען, אבער די ספר האט נישט געהאט קיין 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 דעקל, ווער ס'האט עס געמאכט, איין בריוו, א בריוו ווי א טאטע שרייבט פאר א זון א בריוו, איך בעט דיך זייער שטארק מיין טייערע זון, שטארק דיך, לערן יעדן טאג אביסל, גיי רעד צום אייבערשטן יעדע זאך וואס באדערט דיך, שמועס מיט די אייבערשטער אויף דיין שפראך, אפילו דו האסט שוועריקייטן, אפילו דו האסט נסיונות, מען מוטשעט יעדן איינעם, אזוי זאגט עס רבי נתן, אלט אידיש, מען מוטשעט איטליכן, אלט אידיש, יעדער האט נסיונות הייסט עס היינט, יעדער גייט אריבער שוועריקייטן. אקעי, איך קען שוין נישט ענדיגן די בריוו, ווייל די פאליס שטייט דא אינדרויסן, מען וויל מיך ארעסטירן, מוז איך יעצט ענדיגן די בריוו, אבער איך בעט דיך, שטארק דיך בתורה ותפילה, כה דברי אביך, דא סיינט אונטער דיין טאטע, נתן מנעמרוב. דער בחור נעמט דעם צעטל אין האנט, ער האט נאך אזאנס נישט געזען. א מענטש! די פאליס שטייט אינדערויסן מען וויל אים ארעסטן. האט א קאפ אויפן פלאץ און ער קען מחזק זיין א צווייטן? א מענטש וועט ווערן אויס, א האלבע בארד ארויספליקן, א האלבע פינגער אפבייסן, וואס טוט מען, ווי זאל איך גיין, וואס זאל איך טון, ווי זאל איך נעמען א לויער? א מענטש שרייבט א בריוו פאר זיין זון, די פאליס ווארט אים אינדרויסן, ער זעט קוקט ארויס פון פענסטער ס'איז ארומגעסירקלט מיט פאליס, מען גייט אים ארעסטן, מען גייט מאכן א אבלאווע, מען גייט אים יעצט, זיי האבן איינגעגעבן, דארט איז געווען די געזעץ איז געווען אין רוסלאנד אז מען טאר נישט דרוקן ספרים אן צענזור, נו וויאזוי הייסט עס אן די צענזור, נו? אן סענסערן, מען האט געדארפט אריינגעבן פאר די גאווערמענט. זיי זאלן דורכקוקן צו ס'שטייט נישט גארנישט דא קעגן מאמע רוסלאנד. אפשר געט ארויס א ספר און דו גייסט דא שרייבן קעגן. ר' נתן האט יא געדרוקט שטילערהייט די רבי'ס ספרים. געדרוקט די ספרים, געהאט א דרוק שטילערהייט. נו, מען האט אים ארעסטירט. שטייט, כ'הער נישט. ס'נישט קיין חילוק, דאס איז געווען די געזעץ. דו האסט געמוזט אריינגעבן יעדע זאך וואס דו דרוקסט פארדעם, זיי זאלן עס צענזורירן. און ער האט יא געדרוקט די ספרים. ווי קען א מענטש האבן אזא ישוב הדעת? שטייט אינדרויסן נעבעך פאליס, א מענטש האט א צרה מען גייט אים ארעסטירן ער ווייסט נישט צו מען גייט אים ארויסלאזן, אפילו דא ווען מען פיקט אויף א מענטש, נו, גאלדען אמעריקע, נאר ס'נאר, מענטש זאג עס וועסטו זיצן איין נאכט אין סענטרעל בוקינג, זאג עס נישט, זאג עס נישט ארויס מיט דיין מויל ווייל דו זאגסט עס אויף דיר, מענטש כאפט נישט. זיצן איין נאכט אין סענטערל בוקינג, ס'איז גארנישט. יא, איין נאכט אין סענטערל בוקינג טוישט די מענטש'ס לעבן. כ'וואלט אפילו נישט געווינטשן פאר א גוי אהין צו גיין, נאר פאר א דייטשע גוי. איינער פון די רוצחים, די עמלקים וואס האבן גערצח'עט אידישע קינדער, זיי זאלן זיצן אין תפיסה. האט א ישוב הדעת צו מחזק זיין זיין זון, שרייבן, מיין טייערע זון, שטארק דיך בתורה תפילה. יעדער איינער האט שוועריקייטן אין לעבן, ס'וועט אריבערגיין, פארצייל פארן אייבערשטן וואס גייט אריבער אויף דיר. ווער האט געשריבן דעם בריוו? ער גייט צו א בחור אין ישיבה, ווי קומט דער ספר? וואס איז דאס? זאגט ער אים, פוי! טאר נישט אריינקוקן אין דעם, דו ווייסט נישט דאס איז א ברסלב'ע זאך? אה, קודם האט ער שוין באקומען א נייע ווארט, ער ווייסט שוין נאכצוזוכן ברסלב. האט ער אנגעפאנגען זוכן, נישט געווען קיין שום ברסלב'ע ספר אין ישיבה. געגאנגען געטראפן א בית מדרש, געטראפן א ברסלב'ע ספר, געטראפן ער איז א ברסלב'ער, מיט אים טאר מען נישט רעדן. האט ער געגאנגען רעדן צו אים, האט ער אים פארציילט וואסערע זיסע רבי אונז האמער, א רחמנות'דיגע רבי, א רבי פון רשעים, א רבי פון רשעים. ס'דא רעבעס זענען געמאכט פאר צדיקים, ס'דא רעבעס וואס האבן חבורות עובדי השם, אויסגעקאכטע אינגעלייט, אויסגעהארעוועטע תלמידים, און דא האמיר אונז א רבי וואס לאזט זיך אראפ צו אונז, וואס זעמיר אונז? פיצא עסערס? יא, שיין געזאגט? מאווי קוקערס? פלעינע פלעינע מענטשן, גראביאנעס. כ'ווייס נישט צו דו האסט ליב צו זאגן אויף דיך אז ביסט א גראביאן, אבער איך מיין אז איך בין א גראביאן. און דער רבי רעדט צו מיר, דער רבי ווייזט מיר א טיר, קענסט אריינקומען אין מיין בית מדרש. מ'האט אלץ געוואוסט אז אין א ברסלב'ער שטיבל קען יעדער האבן דריסת הרגל, יעדער קען אריינקומען. ס'איז געווען אין אומאן איז געווען א מסור, ווי האט ער געהייסן? ווי האט געהייסן די מסור אין אומאן? משה צדוק. משה צדוק. יא. גע'מסר'ט. דו ווייסט א מסור, שטייט אין שולחן ערוך איינער מסר'ט אידן פאר די רעגירונג? מ'קען אים אפווישן, אבער אז דו וועסט אים אפווישן פארשטייסטו וועסטו גיין זיצן נאכדעם אין תפיסה. פארשטייסט? מ'דארף זייער אכטונג געבן, נישט טשעפענען מיט די רעגירונג און נישט האבן צוטון מיט די גאווערמענט. מ'האט אים נישט אריינגעלאזט אין קיין שום שול אין אומאן. א מסור? פוי, שייגעץ ארויס. ביסט א מסור? ארויס פון דא. אבער א איד איז א איד. האט א פינטעלע איד, אוי, די פינטעלע איד, אוי, די פינטעלע איד, אוי אוי אוי, די פינטעלע איד, אוי, ס'האט זיך אויפגעוועקט זיין פינטעלע איד, און איין טאג טראכט ער איך האב יארצייט נאך מיין טאטע. איך דארף גיין זאגען א קדיש, ווי קען איך גיין זאגען קדיש? איך דארף א מנין. כאפט א געפיל פון א מענטש, א געפיל פאר א טאטע, לאמיר גיין זאגען א קדיש. איך בין טאקע א מסור, איך בין א שייגעץ, איך טו נישט גארנישט, לאמיך גיין, לאמיך גיין. ער גייט אין א שול, שייגעץ ארויס! שייגעץ ארויס! מיט רעכט, א מסור. קיינער וויל נישט טשעפען, דו ווילסט ווילסט זיצן אין תפיסה? ער האט נאר געזוכט ווי מען קען עפעס זאגן די חברה דעם כשר'ן געלט, האט אויפגעפיקט יעדן טאג מענטשן, ער האט זיך גע'חנפ'עט צו די רעגירונג, די רעגירונג האט אים געגעבן א הויז פאר פרי, די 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 רוסן האבן אים געגעבן דארט א גאנצע פעלד מיט אסאך עיקער, און מען האט אים מכבד געווען, און ער האט גע'מסר'ט מענטשן. ער האט געטראכט לאמיך גיין אין ברסלב, ברסלב. די ברסלב'ע שטיבל אין אומאן ווייסטו וואו ס'איז? כ'האב דיר געוויזן, דו ביסט געקומען מיט מיך אויף א שפאציר אין אומאן. וועגן דעם בעט איך דיך, קום נעם א בעט צווישן אונז אין ישיבה. אז דו לערנסט דא אין ישיבה, וואס פארוואס אין אומאן זאל איך דיך נישט זען? וואו קען איך דיך טרעפן אין אומאן? אין אומאן, דער רבי האט געהייסן קומען אויף אומאן, נישט טרינקען אין אומאן, און נישט סמאוקן וויד אין אומאן. קום צוזאמען מיט די ישיבה, אונז האמיר א וואוילע פלאץ, תלמידים פון ישיבה, פרייוועט. מען שלאפט צוזאמען, מען עסט צוזאמען, מען האט א מקווה, מען דאווענט צוזאמען, קום צוזאמען. פארוואס? ווייל דארט שיכור'ט מען, איינער שטעלט צו עסן, א מורא'דיגע וואוילער מענטש, די אייבערשטער זאל אים העלפן, זאל אים גוט, זאל אים גוט גיין, אבער ער טוט א מורא'דיגע עוולה, ער שטעלט צו טרינקען, קומען אריין יונגע בחורים און טרינקען אלקאהאל, מען קען אים ארעסטירן, ווען ס'איז דא אין אמעריקע א מענטש געבט צו טרינקען אלקאהאל פאר יונגע קינדער, יונגע בחורים ליגן אויסגעצויגן אויף דער ערד, טויט שיכור, אויף דעם ביסטו געקומען אויף אומאן? טרינקען? דו האסט נישט גענוג וויסקי און וואדקע אינדערהיים? ביסט דאך יעצט ראש השנה, ראש השנה טרינקט מען? דו ווייסט ווען דו גייסט אריין אין א קאורט, להבדיל אלף אלפי הבדלות, דו גייסט צום, דו שטייסט פארן דזשאדזש, וויאזוי פירסט דיך אויף? מיט רעספעקט, ניין? פיר דיך אויף מיט רעספעקט. ס'איז ראש השנה, מ'גייט דיך יעצט משפט'ן, וויפיל געלט גייסטו מאכן די יאר? וויפיל. שוועריקייטן, וויפיל מאל גייסטו דארפן גיין באזוכן דעם דאקטער די יאר, וויפיל מאל גייסטו דארפן דורך גיין בזיונות די יאר, קום מען קומט צום רבינ'ס ציון, מען איז אפגעהיטן, מען איז ערליך. געווענליך ווען מען פארט אויף אומאן נעם איך אייביג די פרישע בחורים וואס קומען אין ישיבה, מושי האסט שוין געזען די רבי'ס די רבי'ס הויז ווי די רבי איז געשטארבן? געדענק ביסט ארויף, און אויבן קען מען זען די ברסלב'ע שול, ברסלב'ע שול איז געווען ביים עק שטאט, דו ווייסט וויאזוי אומאן זעט אויס? יאסי. שמילי דו ביסט שוין געווען אין אומאן? שימי ביסט שוין געווען אין אומאן? שימי פארטוגאל ביסט שוין געווען אין אומאן? קומסט די יאר? מ'לאזט דיך? האסט א טיקעט? האסט א בעט? ווי האסט א בעט? צוזאמען זייער פיין זייער חשוב. אומאן איז זייער א גרויסע שטאט, אבער דארט ווי מען האט אויפגעבויט די נייע בנינים, דאס איז נישט אומאן, דאס איז ניי אומאן. דער רבי'ס בית החיים, דארט ענדיגט זיך אומאן. פושקינא איז א נייע גאס. די גאנצע פלאץ, דאס איז סוף שטאט. קומסט פון די הייוועי, דאס איז די פעלדער פון אומאן, ס'איז געענדיגט. אומאן איז אויף די אנדערע זייט, קענסט פארן און פארן, ס'איז א ריזיגע שטאט אומאן. קוק אויף די מעפ וועסטו קוקן, האסט דאך היינט גוגל, קענסט עס גוגלען, נו, קענסטו, וויאזוי הייסט עס, נו? גוגל מעפס, קענסט זען אומאן, אומאן איז א גרויסע שטאט, ס'איז נישט מעזשביזש, מעזשביזש איז א דערפל, בארדיטשוב איז אויך א גאנץ א גרויסע שטאט, נו, פילנאה איז א קליינע שטעטעלע, אניפאלי, פיצעלע שטעטעלע, כ'ווייס אפילו נישט פון דעם, קוים כ'ווייס אפילו נישט וואו ס'איז, ברסלב איז א ניטאמאל קיין פינטעלע אויף די מאפ, דריי גאסן איז גאנץ ברסלב, אומאן איז א גרויסע שטאט, דארט האט מען געוואוינט, ס'איז געווען א ריזיגע קהילה פון אלע חסידות'ן איז געווען שולן דארט, העכער. יא, ס'איז געווען 35 טויזנט מענטשן, מען האט אויסגע'שחט'ן דארט ווי דער רבי ליגט, דער רבי האט געוואלט ליגן דארט ווייל דארט ליגן 35 קדושים, קומען א רוצח, גאנדי, זיי האבן געמאכט היינט א סטעטשו פון אים, יא, א שא גרויס אויפגעבויט, זיי ווילן, מענטשן וואס האבן פיינט אידן האבן אויפגעשטעלט א סטאטוע פון אים, און ער איז געקומען אויף אומאן א. א רוצח געווען און ער האט גענומען אפאר פויערן מיט זיך און מ'האט געמאכט א שחיטה, א מאסן שחיטה אין אומאן, אויסגע'שחט'ן אלע אידן, ווער ס'האט זיך נישט געוואלט בוקן צום צלם, דער רבי האט געזאגט פאר ר' נתן איך וויל ליגן אויף אזא הייליגע בארג, איך וויל ליגן אויף אזא הייליגע בארג, דאס איז קדושים. איז היינט איז עס פארשפארט, די ברסלב'ע שול אין אומאן איז פארשפארט, די רוסן האבן עס אקופייד און ס'איז א פעקטארי היינט, וואס איז דארט? א פעקטארי פון? כ'האב פארגעסן. איינער געדענקט וואס וואסערע פעקטארי עס איז? דו ווייסט? נחמן געדענקסט? פון וואס? אייזן? אבער ס'שטייט ר' נתן שול שטייט דארט. ס'איז ביים סוף שטאט. סוף שטאט. דער ר' משה צדוק דער מסור האט געטראכט. איך וויל זאגן קדיש נאך מיין טאטע. ווי ווייט ס'איז פון ציון אויבן, ווייסט ווי די מעגא מעטער איז? קומסט אראפ פון ציון, און דארט איז געווען, מ'האט עס שוין היינט פאר פאר פאר, אז דאס איז געווען א טויטע בריקל. די אלע וואס זענען געקומען מיט אונז וועלן נאך קענען זאגן פאר די אייניקלעך, אונז געדענקסט נאך די טויטע בריקל? דא געווען א טויטע, ס'איז געווען א טויטע בריק. ס'לויפט דארט דורך אביסל וואסער, כ'ווייס. מים אחרונים. מוהרא"ש פלעגט זאגן דארט תשליך, כ'מיין ממש מים אחרונים, אבער דארט פלעגט זיין א ברידזש, מ'האט עס גערופן די טויטע בריק, ווייל מ'פלעגט נישט נוצן די בריק נאר אראפצוברענגען מענטשן פון אומאן צו באערדיגן צום ציון. היינט ביסטו פארקערט, היינט וואוינט מען דא ביי פושקינא, און מ'גייט אראפ און מ'גייט צוריק ארויף קוקן אויבן די רבי'ס הויז מיט די רבי, דארט איז אומאן, דארט איז די שוק, די מארק. אמאל פלעגט מען וואוינען דא, דא געווען. דער משה צדוק טראכט, איך גיי נאך פרובירן איין שול. ס'איז געווען פינף נאכמיטאג, זעקס נאכמיטאג, איך גיי פרובירן נאך איין שול, אפשר קען איך גיין זאגן א קדיש, הערסט בנימין? גיי זאגן א קדיש דארט פאר מיין טאטע. קומט אריין, און א ברסלב'ער חסיד זעט אז דער משה צדוק דער מסור קומט אריין, הייבט ער אן צו גיין צו אים זיין וועג, און ער טראכט צו זיך, אוי וויי. אקעי, מסתם קומט ער שוין מיך ארויסווארפן, מסתם קומט ער מיך שוין ארויסווארפן, מ'האט מיך ארויסגעווארפן פון אלע שולן. און ער געט זיך אזא שאר צו צו משה צדוק, און ער געט אים א זאג אין די אויער, משה צדוק, איך בין שוין יא דא, דו האסט א תפילין, לייג תפילין, לייג תפילין. דער איז געווארן אזוי נתעורר, דער איז געווארן אזוי איבערגענומען. א מסור, א מסור רחמנא לצלן, א מענטש מסר'ט מענטשן, מ'ווארפט אים ארויס פון יעדן שול. דא קומט א מענטש האט שוין געמיינט אוי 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 מ'גייט מיר שוין איינער קומט שוין אקעגן מיר גייט מיר שוין זאגן עפעס קריטיק, מען קען מיר שוין יא אריין קומען, געב א לייג תפילין, ס'איז שפעט נאכמיטאג, מען קען נאך אנטון תפילין, האסט נישט געלייגט קיין תפילין היינט, מען דארף לייגן תפילין. האט ער גענומען דעם תפילין, ער האט זיך גוט אויסגעוויינט דארט און ער האט געזאגט קדיש און ער איז שוין געבליבן דארט, און ער איז שוין געווארן א ערליכע איד. דער רבי, ער איז דער רבי פון די רשעים, ער האט רחמנות אויף יעדן בחור, אויף יעדן אינגערמאן וואס איז אריבערגעגאנגען שוועריקייטן, אראפגעפאלן נעבעך און ליגט אין די נעץ פון די יצר הרע. דער רבי קום, קום צו מיר, איך וועל דיך ווייזן א וועג צוריק צו גיין צום אייבערשטן. נעם א משניות, זאג יעדן טאג, נו, זאג יעדן טאג פרקים משניות, זאג א פרק משניות, וויפיל דו קענסט. משניות וועט דיך צוריק ברענגען צו די אייבערשטער, משניות וועט דיך אויסוואשן, ס'וועט ארויסנעמען אלע שלעכטס פון דיין מח, וואס דו האסט אפגעקוקט אין לעבן, די אייבערשטער זאל אפהיטן, א מענטש פאלט אראפ און ער קוקט שמוץ, גארביטש, דריימאל גארביטש, קוקט, איך וויל נישט ארויסזאגן די נעמען פון די סארט מאוויס, אויסגעברענט א מח, נישט דא קיין מח מער, איך רעד שוין נישט פון דעם וואס נאך די חתונה, וויאזוי קען ער זיך פארשטיין מיט א ווייב, וויאזוי קען ער האבן א אפעטיט אהיימצוקומען, ער רואינט זיין לעבן. האט מיר א אינגערמאן געזאגט, דער ראש ישיבה זאגט זייער גוט, ווייל פאר, דאס איז א חידוש ווייל איך דארף נישט די הסכמה פונעם גוי, אבער ער זאגט מיר זאלסט וויסן ס'איז דא מאוויס וואס שרייבט זיך אויף פארדעם, אינגערמאן זאגט מיר דער ראש ישיבה זאגט גוט, ס'שרייבט זיך אויף פארדעם אז דו גייסט קוקן די קליינע קליפ, ס'קען דיך רואינען דיין מערידזש, ס'קען דיך רואינען דיין לעבן. דארף נישט קיין הסכמה פון די גוי, ווייל איך זאג דיר אז ס'קען רואינען די לעבן רואינט אפילו נישט קיין גארביטש, פלעינע מאוויס, יעדע זאך פון א גוי איז שמוץ. כ'האב א אלטע וויכוח מיט דיר, דו וועסט מיך סייווי נישט אויסהערן, איך פאלג דיר אבי כ'וועל רעדן און רעדן און רעדן און רעדן ביז איין טאג וועסטו מחליט זיין, לאמיך אפשר פאלגן דעם ראש ישיבה, לאמיך אוועקווארפן מיינע מאוויס, ביי די וועלט, דא כאטשיג די האלב נארמאלע וועלט, אקעי, ס'דא א זאך ווי גארביטש. ס'דא א זאך אבער ווי עקשן, ס'דא א זאך פלעין עקשן, ס'דא א זאך פלעין מעשות, לאמיך זעהן די טיווי שאוס, מעשות. יעדע זאך פון א גוי איז שמוץ, יעדע גוי'שע מאווי איז עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים, יעדע מאווי, איך ווייס דו האלטסט אנדערש, איך ווייס דו לאכסט פון מיר, איך ווייס מענטשן שטעלן מיך אפ, זאגן מיר דו ווייסט דו רעדסט אזוי גוט, אבער וואס די מאוויס וואס דו האקסט די קאפ, מאוויס מאוויס מאוויס, נו, איך וועל מיך נישט בייגן פארן רעבן, איך וועל זאגן וואס דער רבי זאגט, און איך וועל זאגן וואס מוהרא"ש זאגט, א מענטש קוקט מאוויס, הרג'ט זיך זיין לעבן בגשמיות, רוחניות קען מען תשובה טון, בגשמיות, דער רבי האט געזאגט, א מענטש קען פארלירן די וועלט פאר פופצן מינוט, די וועלט פאר פופצן מינוט! וויאזוי קען דאס זיין? א רוח ממש א רוח הקודש פון רבי'ן. פופצן מינוט א מענטש זאל פארלירן זיין לעבן, די וועלט די יענע, פופצן א פערטל שעה, דו קענסט עס היינט זען, נעבעך א מענטש האט א נסיון, און רחמנא לצלן ער גייט טון שמוץ, און איינער כאפט עס אפ אזוי פון די זייט, קוק אים אן וואס ער טוט, און מען שיקט עס ארויס, שוין, די ווייב גייט אוועק פון אים, די קינדער ווילן נישט וויסן פון אים, פאר פופצן מינוט. פאר א תאווה, פאר א תענוג, פאר ענדזשוימענט, פאר איינרעדעניש פון פופצן מינוט, האט ער פארלוירן זיין לעבן. נישט יענע וועלט, יענע וועלט פארלירט מען נישט אזוי שנעל, יענע וועלט דא קען מען תשובה טון, יעדער קען תשובה טון, די אייבערשטער ווארט א מענטש זאל תשובה טון, די וועלט פארלירסטו, מאוויס עט דיך אוועקנעמען די לעבן פון דא, זאג דיר עס נאכאמאל און נאכאמאל, אפשר עט זיך די אויערן אויפשטאפן פון דיר. אפשר, ברוך השם, שכוח אייבערשטער אז איך קוק נישט קיין מאוויס. שכוח אייבערשטער. אייבערשטער מיר העלפן ווייטער, אבער איך בעט די אייבערשטער אז איך וויל האבן תלמידים הגונים, אז סתם נישט סתם זיצן ביי די שיעורים דא און רעדן און רעדן און רעדן. פאלג, פרוביר עס אויס, געב א טריי אוט, טריי. דו שרייסט דאך א גאנצע צייט, לייף. וואס שרייסטו, נו? דו האסט געהערט פון א מענטש וואס קוקט נישט קיין מאוויס זאל אזוי רעדן? ווער שרייט עס? ווער זאגט לייף איז בארינג? לייף איז כ'וויל מיך נעמען דאס לעבן, כ'האב נישט קיין טעם אין לעבן. ווער זאגט עס? נאר מענטשן וואס טוען עבירות. איינער וואס זינדיגט נישט האט א שיינע לעבן, ער ענדזשויט יעדע מינוט דא אויף די וועלט. דו ווייסט דער רבי האט געזאגט, די גיהנום און די גן עדן איז נישט אויף יענע וועלט, די גיהנום און די גן עדן איז דא אויף די וועלט. זיצן צוויי בחורים דא איינער לעבן צווייטן, איינער זיצט אין גן עדן, זיך מחיה יעדע מינוט, יעדע אטעם, שכוח אייבערשטער, איך בין אזוי טענקפול אייבערשטער, איך בין אזוי דאנקבאר פאר דיר אייבערשטער, און א צווייטער טראכט נאר ווען, וואס קען איך טון צו ענדיגן מיין לעבן, די קאפ דרייט זיך אים און די קאפ ספינט אים, וואס קען איך טון, איך וויל מאכן א סוף פאר מיין לעבן, איך האב נישט קיין כח. ס'איז געווען איינער מ'פלעגט אים אויפוועקן יעדן צופרי, געשלאפן אין הכנסת אורחים, מ'פלעגט אים אויפוועקן פלעגט ער פרעגן וואס די וועטער איז, צו ס'איז קאלט, שטארק קאלט, ווייל ער וויל אריינטאנצן אין וואסער, אויב ס'איז צו קאלט האט ער מורא ווייל עס וועט זיין צו קאלט די וואסער. יעדן צופרי, גיי טשעק די וועטער, איך וויל וויסן צו די וואסער איז צו קאלט, צו איך קען אריינדזשאמפן. נו, איז נעבעך א מענטש וואס זינדיגט, ברענט זיך אויס זיין לעבן מיט דעם אלעם איז דא א רבי, ס'איז דא א רבי אויף די וועלט, אוי וואס פארשטייט מיר און קען מיר העלפן, ס'איז דא א רבי אויף די וועלט. איך קען נישט זינגען, איך ווער הייזעריג. אויף דער וועלט וואס באשטייט מיר און קען מיר העלפן, ס'דא א רבי אויף דער וועלט וואס פארשטייט מיר און קען מיר העלפן. ס'דא א רבי. ס'דא דריי רעבעס. ס'דא דריי ספרים, נועם אלימלך איז ספרן של צדיקים, די הייליגע ספר ליקוטי אמרים דאס איז פאר בינונים, ער שרייבט דאס פאר בינונים, נאכדעם ליקוטי מוהר"ן ספרן של רשעים, אפילו איך בין אראפגעפאלן, אפילו איך האב געטון וואס איך האב געטון, דער רבי ווייזט דיר א וועג, בפרט יעצט אז אונז האלט מיר יעצט ניין שבתים, ניין שבתים וואס אונז פאר מיר צום הייליגן רבינ'ס ציון, וואס אונז פאר מיר אויף אומאן אויף ראש השנה, א רבי וואס האט געזאגט האסט געזינדיגט, קום צו מיין ציון, נישט דא נאך איינס, ווייסט רבי נתן האט ארויסגעגעבן א ספר, נו, שמות הצדיקים, איינער האט דאס שמות הצדיקים? הא? האסט עס אינדערהיים? איינער האט דא אין קעמפ ספר שמות הצדיקים? דער רבי שרייבט אין ספר המידות, ווער ס'האט ליב די אייבישטער זאל אפשרייבן אלע נעמען פון צדיקים זאל זיין ספר זכרון ביי אים. רבי נתן האט געפאלגט יעדע זאך די רבי, ער האט ארויסגעגעבן א ספר פון אדם הראשון ביז די רבי, יעדע נאמען פון א צדיק, אלע איינגעטיילט, נביאים, אנשי כנסת הגדולה, געגאנגען נאכדעם צו תנאים, אמוראים, ראשונים, אחרונים, און דער רבי זאגט אין ספר המידות אז ווען מען זאגט שמות הצדיקים, דורך דעם קען מען טוישן אפילו סדר מעשה בראשית. ווער ס'לערנט אשר בנחל מוהרא"ש'ס בריוו, זעט א אינטערעסאנטע זאך, יעדע מאל איינער שרייבט א בריוו פאר מוהרא"ש, מיין ווייב ווארט א קינד, אונז ווארט מיר א קינד, און די דאקטער זאגט אז אייבערשטער זאל אפהיטן, עפעס עפעס זעט נישט אויס אזוי גוט די קינד. נו, שרייבט מוהרא"ש צוריק מיט א תמימות מיט א פשיטות, זע דו און דיין ווייב זאלן זאגן שמות הצדיקים, זאג יעדן טאג, הייליגער באשעפער העלף מיר בזכות אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, יוסף, בנימין, משה רבינו, אהרן הכהן, רבינו ישראל בעל שם טוב, רבינו יצחק לוריא אשכנזי, רבינו נחמן בן פייגא, העלף מיך אז איך זאל האבן א געזונט קינד, איז אפילו לאמיר זאגן די טבע זאגט אז דו גייסט יעצט געבוירן חס ושלום די אייבערשטער זאל אפהיטן, נישט א געזונט קינד, די אייבערשטער זאל אפהיטן אידישע קינדער, אייבערשטער זאל אפהיטן דארף דאך אזוי בעטן דעם אייבערשטען, א בחור ווייסט נישט וואס ווארט אין לעבן, א אינגערמאן ווייסט נישט וואס ווארט אין לעבן, קען זיך באשטעלן א שיינע חתונה, וואטערפאלס, טשאקלעט וויאזוי הייסט עס, פאונטענס, און מענטשן זאלן שטיין און שניידן פלייש, און מענטשן זאלן שטיין מיט א מיט וועיטערס מיט אזא היטל זאל שטיין און גיסן פאר מענטשן וויסקי, דו ווייסט וואס ווארט אין לעבן, ווייסט קינדער קען דיר קיינער נישט העלפן, קינדער האט נאר מיטן אייבערשטן. קוק אריין די חזל, הייבט אן מסכת תענית, דריי שליסלען ליגט נאר אין די הענט פון די אייבישטער, וואס האט עס נישט איבערגעגעבן פאר קיין שליח, איינער פון די שליסלעך איז, מפתח של חיה, קינדער, אזוי ווי שטייט אין פסוק אז די אייבישטער ויפתח את רחמה, די אייבישטער אליינס האט געעפנט די מוטער פון רחל זאל האבן קינדער, נו, וואס א מענטש ווייסט ער גייט האבן קינדער, קען טון אלע פעולות אין די וועלט. איך דארף קינדער! דו מיינסט אז די ארגאניזעישאנס קענען גיין? יא, כ'וועל גיין צו, כ'וועל גיין צו עי-טיים, כ'וועל גיין צו בוני עולם, וואס איז דער העלפ מיט דאקטוירים? מ'קען דיר נישט געבן קיין קינדער, קינדער קומט פונעם אייבערשטען, און געזונטע קינדער? דער אייבערשטער זאל אפהיטן אידישע קינדער, מ'זאל נאר האבן געזונטע קינדער! וויאזוי ווייסט א מענטש האט עפעס א גערענטי? איך ווייס איך האב נאר געזונטע קינדער, א מענטש קען דאך ווערן אומגליקליך! נו וואס טוט מען? שרייבט מוהרא"ש אין די בריוו פאר יעדן מענטש, ווארטסט א קינד? זאג יעדן טאג וואסערע נאמען פון א צדיק דו ווייסט, זאג ארויס, און זאג בזכות דעם זאל איך האבן א ישועה. יעדע מאל ווען מען בעט די אייבערשטער א ישועה, הייליגער באשעפער העלף אז שימי זאל זיין געזונט און שטארק, בזכות רבינו יצחק לוריא אשכנזי, בזכות די ארי הקדוש, בזכות רבינו ישראל בעל שם טוב, בזכות רבינו נחמן בן פייגא, בזכות רבי נתן פון נעמערוב, בזכות רבינו אליעזר שלמה מנחם זאב, בזכות אברהם אבינו, יצחק אבינו, זיי האבן זיך מוסר נפש געווען פאר דיינעטוועגן, בזכות די צדיקים, נישט אונזער, נישט אונזער אין זכות. לקדושים אשר בארץ המה, ואדירי כל חפצי בם, בזכות די צדיקים. נו, וויאזוי וויאזוי הייבט מען אן, נו? מכתם לדוד, מען הייבט אן תיקון הכללי, מכתם לדוד, שמרני אל, היט מיך אפ אייבערשטער, כי חסיתי בך, ווייל איך פארלאז מיך פאר דיר, אמרתי לה', איך זאג פארן אייבערשטן, השם אתה, דו ביסט, דו ביסט מיין באשעפער. טובתי בל עליך, דו קומסט מיר נישט קיין טובות. וואס זינגסטו? ס'דא א ניגון אויף דעם? כ'הער נישט. ניין ניין נישט אויף די ווערטער. אנהייב מכתם לדוד, אנהייב תיקון הכללי, מ'גייט דאך יעצט פארן צום רבינ'ס ציון, קענסטו מיר תיקון הכללי? וויאזוי הייבט זיך אן תיקון הכללי? מכתם לדוד שמרני אל היט מיך אפ אייבערשטער, כי חסיתי בך ווייל איך פארלאז מיך אויף דיר, אמרתי לה', איך זאג צו די אייבערשטער השם אתה דו ביסט מיין באשעפער, טובתי בל עליך דו קומסט מיר גארנישט, ווייסט וואס איך בעט דיך זאלסט מיך העלפן? לקדושים אשר בארץ המה, בזכות די קדושים די צדיקים וואס זענען שוין באערדיגט וואס זיי האבן זיך מוסר נפש געווען ביי דיר הכל חפצי בם. נאכדעם הייבט מען שוין אן צו בעטן ירבו עצבותי אחרי מהרי, אלע צרות זאלן גיין אויף די גוים, די אלע וואס דינען עבודה זרה, נו, בעטן דעם אייבערשטן בזכות שמות הצדיקים, ווי בין איך דא פארפארן אין די שמועס אז ר' נתן האט ארויסגעגעבן ספר שמות הצדיקים, און אז מען זאגט דאס קען מען פועל'ן ישועות, נעם דעם גאנצן ספר של צדיקים, דעם גאנצן שמות הצדיקים טרעף מיר איין צדיק וואס זאל שרייבן א צוואה און צוזאגן א הבטחה קום צו מיין ציון אויב דו האסט געזינדיגט, דער צדיק האט געזאגט דו דארפסט א ישועה קום צו מיר, דער צדיק האט געזאגט ווער ס'וועט קומען צו מיין ציון וועט אנרירן די הענטל פון די טיר וועל איך אים נישט שולדיג בלייבן א טובה, דא האסטו א רבי וואס זאגט קוק אהער קיינער עקסעפט דיך נישט, קיינער עקסעפט דיך נישט, אינדרויסן ביסטו א שיינער בחור יא, זיך אנגעטון א שיינע וואלענע ציצית, און ער האט געמאכט די שיינע פאות אזוי עובדיש, אוי, מיט אזא שיינעם קאפל, און ער שאקלט זיך ביים דאווענען מיט אזא נעימות, מיט אזא חן, אבער דו ווייסט דאך יא ווער דו ביסט. בחור'ל, יונגערמאנטשיק, יא, די שווער האלט פון דיר, די ווייב, דו דרייסט מיט דיין ווייב, וואו! ס'דא אינגעלייט וואס זיי קענען דרייען מיט די ווייב, וואו גייסטו? ער גייט נעבעך יעדע נאכט טון עבירות, וואו גייסטו? חברותא, גייט טון חסד, שוין, כאטשיג, כאטשיג, כאטשיג די שטוב האלט ער אן, שוין, שוין א קלוגע אינגערמאן, שוין א ערליכע איד, ס'דא מענטשן וואס וואס סתם ווילן נישט איך זאל האבן א לעבן, נישט מיינע קינדער זאלן האבן א לעבן, א ערליכע איד, כאטשיג מיינע קינדער זאלן זיין א ערליכע איד, נו, זאגט ער כאטשיג איך גיי לערנען, נו, וואס דארף איך די רבי, איך בין מסודר, יא, דאס זאגסטו פאר די חברים, אבער דו אליינס פאר דיך ווייסט דאך ווער דו ביסט. און דא דא א רבי וואס ער קען דיך העלפן וואס ער האט געזאגט קום צו מיין ציון, נישט קום טרינקען וויסקי, נישט קום דריי דיך ארום אויף די גאסן טרעפן חברים, דו ווייסט קומט א סוכות, קומט א בין הזמנים, מ'עט טשילן, ווי גייסטו סוכות, ווי ביסטו סוכות אין ארץ ישראל? וועסט גיין דארט וועט ער זאגן פונקטליך דאס איז יא ברסלב און דאס איז נישט ברסלב, דאס איז די עכטע ברסלב, דאס זענען נאך געפארן ווען ס'איז נישט געווען קיין בית הכסא'ס, און דאס זענען נאך געפארן ווען ס'איז נישט געווען קיין עסן, די האבן זיך מוסר נפש געווען, היינט איז אלס באקוועמע אידן, אין אומאן רעדט מען נישט מיט קיינעם, קודם כל האט דער רבי געזאגט ראש השנה טאר מען נישט רעדן, וואס פון דעם? דו מיינסט אז א ברסלב'ער חסיד איז א גרינגע זאך צו זיין? נישט אזוי גרינג צו זיין, דער רבי נעמט אן יעדן איינעם אבער מען דארף פאלגן די רבי, דער רבי זאגט ראש השנה רעד נישט, האסט געוואוסט פון דעם בנימין? פארוואס? ווייל דער רבי זאגט א מורא'דיגע זאך, דער בעל שם טוב זיין זיידע, דער רבי איז א אייניקל פון בעל שם טוב, ווייסטו וויאזוי? דער רבי'ס מאמע געהייסן פייגא, פייגא איז געווען א טאכטער פון. איך דערקען דיך נישט בנימין, דו זעסט אויס ווי דו לערנסט נישט אין ישיבה, האסט דיך אנגעטון א רעקל, דו פלעגסט אמאל זיין זייער היימיש דא. אדל, און אדל איז געווען א טאכטער פון. בעל שם טוב, האט דער רבי נאכגעזאגט פון בעל שם טוב, הערטס אויס בחורים, איך גיי נישט היינט מאכן א לאנגע שיעור ווי נעכטן, 2 שעה, איך וויל שוין ענדיגן, איך ענדיג מיט די מעשה. בעל שם הקדוש האט געזאגט, פאר מען וויל ברענגען א שטראף אויף א מענטש, פרעגט מען דעם מענטש אליינס, דו ווילסט האבן די שטראף אויף דיך? האסט אמאל געהערט דאס? נאכאמאל, א מענטש לאמיר זאגן ער האט גערייכערט שבת, אייבערשטער זאל אפהיטן, א בחור נעבעך, קיינער האט נישט גערעדט צו אים פון שבת, מען האט נישט גערעדט אין ישיבה פון פשטות המצוות, מען רעדט אין ישיבה פון פיצא, פון כ'ווייס נישט וואס, פון תאוות אכילה, אלע זאכן נאר נישט פון מצוות, פון אידישקייט, אידישקייט, ווייסט דו ביסט א איד, דו דארפסט היטן שבת, מען רייכערט נישט שבת, יא איך בין אזוי אדיקטעד צו סמאוקן און איך קען נישט און איך סמאוק אזוי ממש איך בין א טשעין סמאוקער, זייער פיין, שבת דארף מען היטן, יא אבער איך האב מיין פאון, שבת טאטשט מען נישט קיין פאון, שבת איז נישט דא גארנישט, אפילו דו ליגסט נאך נעבעך אין מאוויס, דו קוקסט נאך וואס דו קוקסט, שבת לייג אוועק די פאון, גארנישט דא, שבת איז מנוחה, שבת איז. שבת איז די בעסטע מתנה, מען זיצט, מען פארברענגט, מען עסט, מען טרינקט, מען דאווענט אביסל, מען שלאפט אביסל, מען רעדט צום אייבערשטן אביסל, א מחיה'דיגע טאג, א מחיה'דיגע טאג. שוין, פלוצלינג, דער בחור איז שוין אנגעקומען, ער איז שוין געווארן א בעל תשובה, ער רייכערט שוין נישט, ער האט שוין פארגעסן וואס איז דורכגעגאנגען אויף אים. מען וויל אים פרעגן, וואסערע עונש קומט דיר אז דו האסט גערייכערט אמאל שבת? יעצט, אז מען זאל דיך פרעגן, וואסערע עונש קומט דיר אז דו האסט נישט אנגעטון קיין תפילין אז דו האסט גערייכערט שבת? וואס וואלסטו געזאגט? נישט חס ושלום אז דו רייכערסט, איך רעד דאך פון א מענטש. מען זאל פרעגן א מענטש, וואסערע עונש קומט דיר ווייל דו האסט געטון די און די עבירה? יואלי, וואס וואלסטו געענטפערט? וואס וואלט א מענטש געענטפערט פאר זיך? ניין, פליז, כ'האב עס נישט געמיינט. א מענטש וואלט זיך פארענטפערט, יא? עניטינג, לאמיר זאגן א יונגל איז א מחוצף פאר די טאטע, מחוצף פאר די מאמע, און ער האט שוין פארגעסן ער איז געווען א מחוצף, יעצט איז ער שוין אין זיין גוטע צייטן, און מען פרעגט אים, וואס וואלסטו געז. וואס האלטסטו מען דארף דיר געבן א פאנישמענט? וואס וואלסטו געענטפערט שלומי? נישט געענטפערט. א מענטש וויל ברענגען א עונש אויף זיך? ליפא, א מענטש וויל ברענגען א עונש אויף זיך? וואס וואלסטו געזאגט? כ'האב נישט געמיינט, כ'האב נישט געוואלט, פארגעב מיך, איך איך. סאו וואס הייסט דער בעל שם טוב זאגט אז ווען מען פאר מען שטראפט א מענטש פרעגט מען דעם מענטש אליינס וואסערע עונש מען וויל אים געבן? מען פרעגט אים עס אויף א צווייטע מענטש. זייער שרעקעדיג. האסט געהערט וואס ער האט געטון? אזא עזות פנים! אים דארף מען הרג'נען! אוי אוי אוי, דו האסט דיך גע'משפט יעצט. אוי אוי אוי, דו האסט דיך גע'משפט. האסט דיך גע'משפט. דו האסט געזען די חברה די שקצים זיי רייכערן שבת? וואס איז דאס מיט די היינטיגע יוגנט מען דארף זיי. כ'ווייס נישט וואס טון. אוי אוי אוי, דו משפט, מען פרעגט עס אויף דיר, דו כאפסט נישט אז דו האסט געטון בערך די זעלבע זאך, מען דרייט ארום מיט א מעשה, וועגן דעם זאגט דער רבי אז ס'קומט ראש השנה, וואס יעצט משפט מען דעם מענטש, רעד נישט! באלד טרעפסטו א נייעס מיט א חבר, אוי דו פרעג נישט געהאט אויפן פליגער, איינער האט זיך מיר אוועקגעזעצט דארט עפעס א פעשע מענטש, און כ'זאג דיר ממש כ'האב נישט געוואלט זיך צורייסן. עפעס האסטו זיך גע'משפט יעצט, עפעס צורייסן, עפעס האסטו אויך איינעם געמאכט אפשר אומבאקוועם, דו כאפסט נישט! דער רבי דארף זיין אזוי קלוג, נישט רעדן ראש השנה, סאו ווי גייסטו ראש השנה? ווי, איך האב שוין נישט קיין בעטן סיי ווי סיי, אבער איך פרעג דיך, פארוואס זאלסטו נישט שלאפן צוזאמען מיט די ישיבה? איך האב שוין נישט קיין בעטן, איך האב א קליינע פלאץ פאר די בחורים פון ישיבה ארויסגענומען. וואס זאל טון אין אומאן? יא, איך גיי גיין טרינקען דארט ביי אים, איך וויל נישט זאגן קיין נעמען, איך וויל קיינעם נישט וויי טון. דארט טרינקען! ס'גיסט זיך טרינקען. דו ווייסט דער רבי לאזט נישט טרינקען. דו קענסט ליקוטי מוהר"ן, דו לערנסט ליקוטי מוהר"ן, קוק אריין אין ליקוטי מוהר"ן די צווייטע חלק, סימן כ"ו. מ'וועט דיך פארלערנען די תורה. יא דיך פארלערנען? יא דו ווילסט? אבער ביסט א יונגער בחור און דו שטופסט דיך נאך צו טרינקען יעדע וואך. דו מיינסט ס'איז קול. וועט גארנישט געשען, מען קען זיין קול אז מען קען נישט טרינקען. נעבעך יונגע בחורים, אה, בין היי. רעד שוין נישט פון דעם, גיי ברענג א גוטע וויין, לייג אריין, איך האב עס געטון, איך האב עס געוויזן פאר די בחורים אין ישיבה, היינט האב איך שוין נישט קיין כח זיך צו שפילן מיט ענק, איך האב עס געטון יארן צוריק, מען האט גענומען א טייערע באטל, א בחור איז געגאנגען ברענגען פון א חתונה, א טייערע באטל, א ליידיגע פלעשל, קאסט אפאר הונדערט דאלער, מען האט אריינגעגאסן עפעס עפעס א פשוטע קדם וויין וואס קאסט צען דאלער אין געשעפט, און מען זאגט וואו! און ער לערנט אויס ווי מען דארף עס דרייען, דארף עס אויסלופטערן, עס דארף אטעמען, וואו! וואס וואו? ווייסט דאך נישט פון א חיות צו זאגן, עס קאסט פונקט צען דאלער דאס, פונקט צען דאלער, יא, מענטשן צעלייגן עס, ווער נישט דערשראקן ווען ער זעט א מענטש רעדט אזוי פון וויין, מיינט נאכנישט אז ער ווייסט וואס ער רעדט, ער רעדט אזוי ווי קבלה, קבלה קען מען מורא'דיג אפנארן א מענטש, א מענטש הייבט אן רעדן פון קבלה, דו ווייסט אז דאס איז חסד, און דאס איז נוצר חסד ונקה, און ווען ס'קומט די ונקה טראפט אריין דא, און דעמאלטס גייט עס, קלאפט עס ארויס צוריק צו די צו די עולם היצירה. דער מענטש איז נישט אזוי פשוט, ער איז, ער ווייסט וואס ער רעדט, ער ווייסט וואס ער רעדט, פון זיין חיות ווייסט ער נישט וואס ער רעדט, פון זיין חיות ווייסט ער נישט וואס ער רעדט, וואס די גרויסע תורה חדא דכאן אפאר לשון קודש'דיגע ווערטער, און דריי מאכן משוגע מענטשן, ניין, ער איז א עכטע בעל מקובל, וואס הייסט א עכטע בעל מקובל? וואס איז א עכטע בעל מקובל? וואס איז קבלה? א אינגערמאן איז געגאנגען פרעגן מוהרא"ש, אפשר זאל מוהרא"ש מאכן א שיעור קבלה איינמאל א וואך? כ'האב דיר שוין פארציילט די מעשה. די שענסטע מעשות פון מוהרא"ש. מוהרא"ש האט ארויסגעגעבן ספרים פון קבלה. ער גייט פרעגן מוהרא"ש, אפשר זאל מוהרא"ש געבן א שיעור איינמאל א וואך פון קבלה? מוהרא"ש ענטפערט אים, איך געב יעדע ליל שישי א שיעור פון קבלה. יענער קוקט אים אן, וואס? וואס רעדט מוהרא"ש ליל שישי? קענסט אויסהערן אויף די האטליין, קול ברסלב, שיעורים פון מוהרא"ש. פופציג יאר יעדע ליל שישי פון רעדן צום אייבערשטן, יעדער קען לערנען תורה, פארשטייסט נישט קיין לערנען, זאג משניות, האסט נישט קיין חברותא, פארשטייסט, מען האט היינט אנגעפאנגען א נייע מסכתא, בעני מען האט אנגעפאנגען א נייע מסכתא היינט סנהדרין, כאפ זיך מיט מיט די טרעין, כאפ זיך מיט מיט די שיף, יעדן טאג א דף גמרא, זאג א דף גמרא. פארשטיי נישט קיין לערנען, זאג, זאג די ווערטער, בע, ס'הייסט נישט געלערנט, כ'האב שוין געהערט די דזשאוק, כ'האב שוין געהערט די לצנות, מיר קענסטו נישט רעדן קעגן צדיקים, ביסט א מחוצף, ביסט א עזות פנים, אנטלויף פון דא! וואק אוועק פון דא, דו זאגסט מיך אז ס'הייסט נישט געלערנט? אנטלויף פון דא דו מחוצף! דא דא א רבי פון 200 יאר צוריק וואס שרייבט אז דאס איז א דרך הלימוד, א אינטערעסאנטע זאך זעט מען היינט, יעדע רעוועלע ער קויפט א הויז, ער וויל נישט צאלן קיין טעקסעס, עפנט ער א שול אונטן. שוין, ער גייט וואשן האנטוכער. ער טרעפט א בחור'ל א שכן דארט, וואס טוט זיך? ער געבט אים א דרך הלימוד, זאגט אים, דו ווייסט, קודם וועסטו אנהייבן אזוי צו לערנען, נאכדעם וועסטו חזר'ן, זונטאג וועסטו חזר'ן וואס געלערנט אום שבת, און מאנטאג וועסטו חזר'ן וואס געלערנט זונטאג און שבת, קומט אויס דארף ער שוין גארנישט לערנען, ווייל ער האט נישט געלערנט שבת, דארף ער שוין נישט חזר'ן זונטאג, דארף ער שוין נישט לערנען מאנטאג, ווייל אלץ גייט מיט א מורא'דיגע דרך הלימוד. שבת חזר'ט מען וואס מ'האט געלערנט א גאנצע וואך, און איך האב גארנישט געלערנט א גאנצע וואך. יעדער מעג געבן א דרך הלימוד, אבער דער רבי, יעדער מאכט א פאקס אויף דעם, ברוך השם, שכוח אייבערשטער אז מ'מאכט פאקסן אויף דעם, אזוי קען מען זען ווער ס'מיינט עס סיריעס, ווער ס'מיינט אמת'דיג פאר דעם. נו, דער רבי האט א דרך הלימוד, דער רבי האט א וועג פאר יעדן איינעם. וואס בין איך פארפארן דא? כ'הער נישט. קומט ראש השנה, דארף מען אכטונג געבן נישט צו רעדן. יא? וואס? דער רבי זאגט מ'זאל נישט טרינקען, ס'קומט ראש השנה. אקעי, ווייסטו וואס? לאמיר זאגן איך בין נאכנישט אויסגעארבעט, איך טרינק יא. איך קען נישט אויף איינמאל סטאפן. פיין, קומסטו צום רעבן, דו קומסט אריין ביי יענעם אינדערהיים טרינקען? איך פרעג דיך, דו סמאוקסט? יא צו ניין? דו פאפסט? דו שטיקסט דיך? דו היסט? יא? דו מעגסט נעמען א ציגרעטל און טאטאטאט זיך לאזן אינדערהיים עפענען אויפן קאוטש נעמען א ציגרעטל און פאפן? פארוואס נישט? מאך מען וואוינט מיר אין אמעריקע, ניין? דעמאקראטיע. ס'הייסט נישט אביוזינג אז די טאטע הייסט ארויסגיין אינדרויסן אויפן פארטש רייכערן? אוודאי אביוזינג, הא? ס'הייסט אביוזינג? מוישי, רעג דיך אוועק, מאך מיך פערענט מוישי. אז איך וויל אנצינדן א ציגרעטל אינדערהיים, און מיין טאטע שיקט מיך ארויס, ווייסט, גיי אין בעקיארד, נישט אינדערהיים. ער מעג עס טון? יא. ס'איז זיין, ס'איז זיין דירה, ניין? ער צאלט רענט. אז דו האסט חתונה, דו וועסט פארשטיין אז ס'איז מורא'דיג אז מ'ווייסט, מ'זיצט אין א, אין א שטוב ווי מ'שטיקט זיך, און אלע קליידער שמעקן פון סיגרעטס, און דיין קישן שמעקט פון א אשטרעי, און דיין דאכענע שמעקט פון א אשטרעי, ס'איז מורא'דיג, ציגרעטלעך אין בעט, שוין, ס'איז דיין שטוב. ווייסט נאך, איך בין נאכנישט אזוי זיכער אז די ווייב וועט מסכים זיין אויף דעם. איך מיין איך בין זיכער אז נישט. שוין. א מענטש האט א רעכט צו זאגן ביי זיך אינדערהיים וויאזוי זיך אויפצופירן? יא. נו, אז דו קומסט צום רבינ'ס הויז ביים ציון, ביים ציון, טרינקסטו דארט ביר מיט ברוינפן ביים ציון? דו ווייסט אז מ'דארף אריינגיין צו א ציון פון א צדיק? דו האסט מיך געפרעגט, ער האט געמאכט בנימין איז געקומען געשווימען אין מאנסי, געדענקסט? ביסט געווען לייף גארד. שוין. יאסי זאגט מיר קוק אהער ראש ישיבה. מ'האט זיך פאררעכנט עפעס מיט די פול מיט די צייטן, יא? מ'האט געדארפט ווארטן ווילאנג די פרויען גייען אוועק. און ס'איז שוין געווארן נאכט. אפשר גייען מיר צו ריבניץ? זאג איך, איך וואלט געגאנגען מיט די גאנצע ישיבה אויף ריבניץ. עטס ארויסגעקומען אויף מאנסי אן היטן אן רעקלען, מיט ענקערע קראס, מיט ענקערע קראקס. ריבניץ איז נישט קיין מקווה. ריבניצער רב'ס ציון ביי מיר א הייליגע פלאץ. איך וועל אליינס גיין, אבער איך קען ענק נישט טראגן. איך גיי נישט אריינגיין צו א צדיק אזוי ווי דו גייסט אין מקווה. יא צו ניין? יא צו ניין? איך ווייס דער רבי נעמט דיך וויאזוי ער וויל, דער רבי נעמט יעדן איינעם צוריק. ווען דו גייסט אריין צו דיין לעבעדיגע רבי טוסט דיך אן א רעקל? אדער דו גייסט אריין אזוי ווי א קול דוד? פרעג דיך. וואס אנגעטון א רעקל? וואס אנגעטון א היט? ביים רבינ'ס ציון גייט מען נישט אריין אזוי ווי מיט רעספעקט. יאסי האט מיר געבעטן אפשר גייט מען אפשר גייט מען קיין ריבניץ? אדרבה, עטס האטס היטן און רעקלעך, מען גייט צו מען גייט צו א ציון פון א צדיק, מען גייט צו א ציון פון א צדיק דארף מען גיין מיט דרך ארץ. האסטו געטראפן א שיינע קאשקעטל אין אומאן? וואו, ס'איז מורא'דיג. האסטו געטראפן א אינטערעסאנטע שאל? האסטו געטראפן א מורא'דיגע הארי אויף פושקינא וואק ארויף און אראפ פיל דיך גוט, ביסט אוועקגעגאנגען פון די פון די באקס פון וויליסבורג, פון מאנרא, כ'האב מיך אויפגעריסן. אבער ווען דו גייסט צום ציון קום אריין מיט רעספעקט. דו גייסט צום ציון קום אריין מיט דרך ארץ. ביים ציון טרינקסטו ברוינפן? כ'פרעג דיך. ביי אינדרויסן פון ציון שטייסטו און רייכערסטו? באהאלט דיך כאטשיג ערגעץ. ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין כבוד, ס'איז א מורא'דיגע בזיון. קענסט נישט טון וואס דו זעסט אז אנדערע אידישע קינדער טוען דארט, ס'קומען דארט אן מענטשן וואס מ'האט זיי אויסגעשמדט, די ספרדישע אידן, נישט מ'האט זיי אויסגעשמדט זייער רוחניות, מ'האט זיי צוגענומען זייער גשמיות, זייער מאראל, זיי ווייסן נישט וויאזוי א מענטש דארף זיך אויפפירן. דאס וואס דו שרייסט די פרענקען די פרענקען, שריי נישט אזוי פרענקען ווייל דו האסט נישט געהאט די די זאך וואס מען האט זיי צוגענומען, זיי זענען אנגעקומען פון זייערע לענדער וואו זיי האבן געוואוינט, מען האט זיי אלעס צוגענומען, מען האט זיי געמאכט לעבן ווי חיות, ציוניזם האט זיי נישט אויסגעשמד'ט רוחניות, אויסגעשמד'ט זייער גשמיות, זיי ווייסן נישט וויאזוי מען טוט זיך אן, זיי ווייסן נישט וויאזוי מען רעדט, זיי ווייסן נישט וויאזוי מען פירט זיך אויף מיט מענטשן. ווילד שרייען, סאו ווען זיי קומען צום רעבינ'ס ציון, ס'איז נישט דיין געשעפט וואס זיי טוען דארט, זיי קומען צום רעבין טוען זיי וואס זיי טוען דארט. אבער דו וואלסט געגאנגען צו דיין רבי וואלסט דיך אויפגעפירט מיט אביסל דרך ארץ. קום אריין צום רעבינ'ס ציון פיר דיך אויף מיט דרך ארץ. דער רבי עקסעפט דיך, דער רבי נעמט דיך אן, איך וויל נאר, גיי צו דער רבי מיט אביסל דרך ארץ. יא, מעגסט דיך אנטון דיין הוט, מיט דיין בעקיטשע, ס'איז יום טוב, דו ווילסט גיין זאגן תיקון הכללי, וואש דיין הענט פאר דו גייסט אריין צום ציון, גיי אריין מיט דרך ארץ. טרעפסט א חבר, מענטשן רעדן צו דיך אינדרויסן, מיין רבי איז דא, איך רעד מיט דיך אין פארנט פון מיין רבי? מורא'דיגע בזיון, מורא'דיגע בזיון. איך רעד נישט פון מענטשן וואס ווייסן נישט ווי זיך אויפצופירן, ביסט דאך א היימיש יונגל, דו ווייסט ווען מען גייט אריין צו א רבי, מען שטייט מיט דרך ארץ, מען קען נישט טשילן דארט, אינדרויסן וועסטו טשילן. סאו מען פארט יעצט צום רבינ'ס ציון, די אייבערשטער העלפן מען זאל זוכה זיין צו פועל'ן א גוט יאר. אוי ענדיגט די יאר מיט אלע פראבלעמען, א נייע זיסע יאר אוי טו מיר געבן, ענדיגט די יאר מיט אלע פראבלעמען, א נייע זיסע יאר טו מיר געבן, אוי תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה טובה וברכותיה, תכלה שנה וקללותיה. תחל שנה טובה וברכותיה כי הרבה עבר עלי כל השנה הזאת ולולא רבינו הקדוש אבדה נפשי כי הרבה עבר עלי כל השנה הזאת. ובזכות רבינו הקדוש חיתה נפשי אוי תכלה שנה וקללותיה תחל שנה טובה וברכותיה תכלה שנה וקללותיה תחל שנה טובה וברכותיה אוי ענדיגט די יאר מיט אלע פראבלעמען, א נייע זיסע יאר אוי טו מיר געבן, ענדיגט די יאר מיט אלע פראבלעמען, א נייע זיסע יאר אוי טו מיר געבן, כי הרבה עבר עלי כל השנה הזאת. ולולא רבינו הקדוש אבדה נפשי כי הרבה עבר עלי כל השנה הזאת ובזכות רבינו הקדוש חיתה נפשי. היי מיסטער סאל. מיסטער סאל. ווי אלל וואנא. טענק יו פאר די ביוטיפול קעמפ. טענק יו. השם שוד גיוו יו אברהם אלסא. יו שוד בי העלט, שוד בי העלטי. העלטי. טענק יו טענק יו. שקויעך. מ'גייט דאווענען מעריב.